Taro tair ar ddeg. Mae'n un o'r gloch yn y prynhawn. Heno fydd oll creaduriaid y nos yn chwarae dan y lle a llawn. Zombies, Offenders, penny, lladron, perverts yn chwarae trick or treat. mwgano, Llofruddwyr, gwrachod, ceidwadwyr, gofalwch am rain ar y stryd. Dracula, ISIS, Diafol, Trident, Mam yn checio browsing history. Sgerbwyd, Bromais, Frankenstein, flu jab, gofalwch am rain ar y stryd. Cobwebs, Hiliaeth, werewolf, Wolf o Gladiators Ralmain yn 1939. goblins, Heneiddio, gremlins, clones, paid â chael dy ddal ar ben dy hun ar Halloween.